le nganga fia ma whangai tia. O le mawinai nganga le leo o tātou wari whaola. A wāsa tātou ka nātanga walana i le nā wa yaso o tuanai. O le mawinai le alofa ma le anga le leo o tātou o tua. O mai ai lo tō wola. Lo tō soifua lo me yo. Si o tātou tātua i atu ai ia te ia. Nā tu leo le au le seu le whare mua tō te seu le whare wā ai. Ai o maia. Si o tātou seu le whare tātua i o tātou wari. A wā e sili o na lengo ia. O maia. Si o tātou tātua i atu i lea tua. O mata ia. E a whai fōia le nei o mata. E malamalama o mai lo tino. E a whai le ama o mata. E te ōliuli o mai lo tino. Tātou whai tau whatas. E mei whai e ōliuli le malamalama o e tonu ia se oe. O na mātua tele ai leo le ōliuli. Si o tātou tātou. Mātou whanau nau lava neri ie lo mātou tamai. Whapale ina la o fio i di inga. Ai pangalawa lea neri ie lo mātou tamai. Oe si la fia o mātou tangata. E leo ato atoa. Lala lea o mātou whanau nau masa ili atu i la o fio. Whatang sio le mata o la o fio. E ala i lo wanganga pa ia. Fio maia. Papati so ina i mātou, ma taito lua ina i mātou. A mātou tā ma whai, e osi atu le tau langa o le mātou tāpua inga i dumo o la fio. Whatasi mai oe lo mātou tamai, tonu ai me mātou te whaia. Mātou whaia ai le nei sauninga, i le wha oni, e tūsau lou lava finangalo. O na Yesu lo mātou ali mo lo mātou whaola. O mātou bole ma wala au atu e nei ugu. Amen. Te inga o le asa unia e nau whai pese. Pese iwa sifu marwali. Iwa sifu marwalu le ve inga o tātou. Kua le alangi ina e nau whai pese. Malamalama
pa ia tātou tua. Sai ma le tusi whaitau aso. Whiwhiri ai, tusi mai whiangai no fau. Tusi ala apostolo Paulo i le kale isia i Feso. Feso i lona mtau koe 5. Mata le whaitau mai le whaiupu mua mua. Te whangata mai le whaiupu e sfun man wha. E Feso i lona mtau koe 5. Tātou whaitau whelafo ai mai ai le whaiupu mua mua. Se whangata mai le whaiupu e sfun man wha. Whawhonga mai au. Nisi nei o a whionga pa ia no tātou utua. Nenei, ia whaawa o tōu i le atua. Whapei o le whanau pele. Me tau ai le roka. Whapei o le koi me ia roka mai e whakaro. Wana koai mai koi e ia wasi i le tātou. E tau langa me tō mole e tō me a moria. Ka o le whaitaanga, mā mi o le anga uma. O le manu fōi. Aua ni tā ua lawa ia i tātou. E pei o na te tāu i ewa pa ia. Me ama tau koi. Mai tātara i upata maa. Mara kāro ia. Me ia le tau. Ara patai le ia. Wa o to i loa le ne mea. O se whaitaanga. O se whai a mi o le anga. O se manu. O le ifo i tupua la manea. E le maua i lātou se tofi le mālo ke wiso ma le atua. Awane whasei no tua se kasi upu katawa. Awa me e o mai e ko tau e tua i e kāronga tā. Le nei. Awane i whaatasi o tō mā i lātou. Awa sa o tō o hui ana mua. Awe le o tō malamalama e li. Nā sawa le pei o e o malamalama. Awa o le fua o le malamalama. O le anga le lei malawa lea. Ma le ami o tonu. Ma le wha maoni. O a foi tau te avi o whaatasi mga aluenga lea o ngā le pō yuri. Ai le lei o no tau au mai. Au mai ia mea i le malamalama. Awa me o whai o tāni o lino i lātou. A mea umalawa ua au mai i le malamalama. Ua whaaria. Mea uma foi e whaaria o le malamalama lea. Ia whamanu ia pele mai le atua i tātou whaitau ma whaarongolongo. Ia pēa runa mana. Whamalamalama ia te tātou. Ia unga moni o upo la ngā whionga pa ia. I mau ia te ia. Kona mi inga lei se ia opo i le whawarau. Whawarau lau. I inga o le atua e se lau sfui maltoru. Se lau sfui maltoru le vi inga o le atua.
tātou pālā tarata atu I runga o le tua e ana I tātou kāsai. Ko tātou I whono tātou. Lo mātou ta mai o le rangi. Te paia, te paia, te paia awa nā uwhia. Awa o oe o le atua e tumu le alofa tu noa. O le atua e tasi la uwhio ai tonu o persona. Ta maa le alo ma le nganga paia. Te sisi le se lava ma mamanu o e lo mātou atua. Ua e le ai lava se tasi ma whaia ma sue sue ina. Le sili sili ese o oe lo mātou atua. Awa e le ai foi se atua e sili atu na I lo la o fio. Ua mātou pūnono watu I o lumare li e lo mātou tamai. Se o mātou sula ina le rofa mareanga le lei o la u fio. Mo watu le lava yaso sa ta ape masala lau ai. A inga taitasi o lau e kāresia. Tangata malana. O e sa la usu atu I ngā ruenga. A wāre tau singa o a inga. Le whānau I a o onga. A lea wa e manuia o lātou whaiva. Le nganga fia whaaftai lea o I mātou I lātou fio. A wawa e maia le file mu. Mai e maru pui puia le ola marsoi fua o lau whanau. O sa onga le mu ai mea uma. Tangata malana mea na whai. Iai foi niso I mātou sa leo whare I o mātou a inga. A wāre leo ina o mātou a inga. A to ai marwa inga o le whanau iti. Whaaftai te lele li ero mātou tamai. Sa mātou wia fo I ala te le wawawe I lungo le whunga ele ele. Leo whafoma leo whale. Awa o mātou I loa le li ero mātou tamai. Kia lava e anga iai la au whanau. E iai ia le whili maana mai lei I tau mwhai e la matia. Le ola marsoi fua la au whanau. Ai whātai le rofa maranga le lei o la au fio. Wele tu la fo ina ai lava I mātou. We maru pui pui ai lo mātou wola maro mātou soifua. Ai mai se le nei tai au o mawatu sa e whawhangu. I lau ai ngā lotu le li ero mātou tamai. Ai wasa whaia le mātou mālo ronga le hō o mawatu. Sa ngalo la o fio I a te mātou. Sa mo moe I mātou pei o tangata o fioti. Le ai se wha moe moe. Ai whaaftai le li ero mātou tamai. Lau kule whaasili lea o e toi au mai ai le ola marsoi fua o lau whanau. A lea o e au mai alava I mātou te tonu o lo maru tāpuai. Lea o mātou si whaatasi atu ai I duma o lau fio. Le tau ranga I lau tāpua inga le li ero mātou tamai. Whaaftai tere le li ero mātou tamai. Tele o taimi mātou te o ese malago fio. Tele o taimi mātou te anga atu I fia fianga le lau langi. Whamalia ina ai lo mātou tui na naunga. Ai ngalo oe lo mātou tamai. Ai whaftai tele le li e lo mātou tamai. E te sa ili mai lava I le mana o lau fia e ala I lo wanganga pa ia. Mai lavia ina I mātou. Ia uana I o mātou tau ma mao ma lau fio. Whaftai le li e lo mātou tamai. Ua mātou iai nei le si unga o le le tau sanga.
le mātou whainga malanga le li ielo mātou ta mai a le amatanga o le nei tau sanga. Sa mātou lafo atu i o ruma. Sa iai taime Fesoasoani ngai le mātou whainga malanga. Iai foi le taimi sa mātou tau mamau malau fio. Ai whaafitai le li ielo mātou ta mai. Sa e tai lava le mātou whainga malanga. Sa e tū lava i mutangi olo. A wā oi o le papa o lo mātou o tanga e mātou te malu ai i lagu fio. A o no lo wā le mātou whainga malanga. E te au mai a lava le file mu i a te mātou. Ia toa file mu ai le mātou whainga malanga. Ma mātou tāri tonu ma le whamau. O lo i lai lagu fio. O le tai a te mātou, whawhitai tele le li iero mātou ta mai. Whawhitai le li iero mātou ta mai. I le whainga malanga le tangata lava ia foi. I le ola marsoi fua wei tuina ai. A wae tau mate lava i le ola. Lo mātou wola i le aso, ma le aso te tua i whia. Na mātou te patau lai lea i tua le li iero mātou ta mai. Mai a le amatanga le au mai ai i mātou ma mātou i loa le nei larolanga. Se ia o i le nei i tū la. Mori mawina ai le tele o le alofa whaalia o la u fio. Wa mātou la asi ai le tele o tausanga. O mātou wola malo mātou soifua wei whamanuia ai a te i mātou. Whaftai tele le li iero mātou ta mai. Whaftai le li iero mātou ta mai. Na wolo whamano wanga le lei. Mori mawina ai. Lau tau singa i lau au auna matina le ngā ruenga. Ai mai se lo whafo loa le ola ma soifua. O nai ta mā mātutua matina mātutua si o mātou e kālesia. Ai mai se le mori mawina le manuia o lau e kālesia le li iero mātou ta mai. Ia nganga fia lea ma le fia li iai. Whaftai a lau fio. Ono loa lofa te le mai a te mātou. Whaftai le li iero mātou ta mai. Le whanau sa whaatasi a o onga ua whaia le mālo ronga. Mai a o onga. Sa e taito rua ina lo lātou vai. Sa e anga le lei ma whamanuia i a te lātou le poto ma le ata mai. Sa e fo ina fo i le mālosi o le tino. Ai mai se lava sa e malu pui pia lo lātou vola mo lo lātou soifua. Whaftai tele le rielo mātou ta mai. Whaftai le rielo mātou ta mai. I lau whamalo longa ai mai se. Le mālosi o le tino te fo ina pea. I isi o ta mā mātutua matina mātutua si o mātou e kālesia. Pea na maua i lātou i mai o le tino tu mau. Mori mau ina ai lo le tu la whaani i lātou. E ui ao le ola marsoifua wa tā wāwhiaf. Wa iai fo i mai o le tino. Ai te le tu la fo i lava i lātou. E te anga le lei lava. Mai e whaasoa le mā losi o lātou tino. Ai mai se au whaamalo longa. E ala mai i tonga whitinga. Ma vai la au o tamai tai mā te fo mai o lātou tino. Whaftai le li iero mātou ta mai. I lo wanga le lei a te i mātou. A mātou ngāru roi te tono o lau ngāru enga. Te mai a manatu ma mā whauwhaunga le lei e whauwhau ai lau ngāru enga. A wai mātou te lea mwhaia lava se mea o noa ma lau fio. Lea nganga whaftai lea i lau fio. Ono le mana o lau fio lo mātou Fesoasoani sili. Tea wina mai lava e loto lo toi ma i mātou. Whaftai le rielo mātou ta mai.
Maua fo i tala fia ni isi o mātou a inga whapeo na mātou vala. Pari ai le anga le vei o nā ufio. Ai mai se au whamanianga i a te lātou. Whaftai le riero mātou to mai. Iau whamanianga sa saai te tonu o mātou a inga. Alo mātou se ei nei. Matali sa pai au whamanianga le riero mātou to mai. Whaftai le riero mātou to mai. Awa a o mai le vai o mātou tangata. E te au mai le mālosi o mātou tino. A mātou tau mamau malau fio. E te taita ina mai i mātou, te tonu malavia ina i mātou. A mātou wā leo na e o mai lea i a te mātou. A le tumutu munga le mātou whaftai o dumare ni ero mātou tamai. Le whao le tanga lea na sau nia e roa pele le sūkeris. Le so i fua e le aise ana sara, le aise po nao. Ono lona lofa i ate i mātou, a mātou sai tia i le kongi saa o le ansala. Me ia sau ni ai le whaaratanga e lavia ina ai i mātou. Ina ia mātou sala mo moni i la ufio. Ma mātou talia le whaaratanga wa ia sau nia. Nai pangara walea le riero mātou tamai. O ei sila mai luma. E iona mātou mua i tau tino i o ruma. O mātou lava o ta mata ang sala. Mātou whaia pea le ang sala i le aso ma le aso. Lala lea ua mātou whamaulalo atu ai o ruma le liero mātou tamai. Wa lava mātou wa ang sala wa iloa. Ma ang sala e le iloa. E ati lau sila whanga pa ia wa oe o le tua o me lido. O mātou tau tino i o ruma o mātou si se i o ruma le liero mātou utua. O mātou whamaulalo atu ai. Se e whamangalo le mātou i funga nei. Te tino pa ia ma le toto pa ia lo walpere i su ke wiso whapeo na mātou whamanaku inai. Sakala meta o le whamantunga. Ia vea lea ma me fufuru e se ai o mātou whale tonu ma mātou wansala i o. Wa mātou i loa le riero mātou, ta mai oe o le atua e tumi le alufa. E te whaama ngalo i a te mātou la au whanau. Mātou wala au i la au fio le riero mātou ta mai. Oe ea mātou o iai. Oe ona le manuia. Ia mātou sa ili atu lava i la au fio. Mo mātou loto Fatu tua atu i la au fio. Mātou māna tua i le au au ona lo lātou tutu lai le mei tai au. Lo lātou folo i nai lo finangalo. Iau tangata Fatu tua. Tai tore ina i lātou le lielo mātou tamai. La lava se upu a fufonga ina i lātou. Ia iai le mana o la u fio, ia alu ma le mana o la u fio. Ia mana la u fiau. Whapula ma whamala ma lama. Ia o tangata Fatu tua. Whamanuia ia te i lātou le lielo mātou tamai. Au e te tu la foina i lātou. Foina le mālosi o lātou tino whasi siri le ola whaleanganga. Awaro lātou vala ui. E leo lau lafu mā moe. Mana tua le whainga mā loa Samoa ngarua. Samoa e sifu ma Samoa e sai. E te sila e te sila fia. Whale tonu te tonu o whainga mā loa. Ai mātou te lafo atu lava i lāu fio. Whamanu ia e yuru ma taitai o whainga mā loa e lua. Ia lātou sa ili atu lava i lau fio i manatu malangona le lei.
Awa le tai tai ina o whenga mano. Ia mau e sa moa maona tangata se manuia. Moa I lato. Whamanuia I tangata nuo se o matua tunuo sa moa manua. I pule ali I mwhai pule whaltua ma tausi. Le au maanga le malosi o le nuu. Tukulanga o tama ma tēnei. Seila o lava I spepe whatua a whanau. Ia sa saa whawanga o whamanianga I lunga ia te rātou. Mana tua le lau mua I kana na whau whapea mārua man isio e kālesia. O hao tau wai ni isio I lātou le soifua wa ofo I nā atu. E fia whaia lau whiau ma lau ngā ruenga. Tāla ina o lau tāla le lei ato ai ma lau whaoratanga. Iai o lātou vai inga le lielo mātou tamai. Awa mātou vāla au I lau fio. Kai tōrua ina lo lātou vai. Whamanuia ia te lātou e tusa lo lātou tāu whaina. Tumai tai māli whai a onga, lo lātou pito la au le tau wao tau ina I lātou. Ma wha au penga ina I lātou, a wā le ngā ruenga. Whamanuia ia te lātou le poto marata mai, maua le mālosi o le tino. A wā le whaatino ina o tiute o tofi nai I lātou, whamanuia I o lātou wāinga. Mana tua pēr ni iso I lātou, le ai ni no fuanga, no fuai. Ai mai se fo I whanau wa mātu o. Lo māte la ina I le fia ai ma le fia whēini. Ta mai se e lavia ina I lātou, wanga le lei a te I lātou. O we te tū la fo ina I lātou. Whaalo loa atou au ma malu. Pai e malu pui ai I lātou. Mātou wala au I lau fio le liero mātou te mai. Pā manuia I lau au na matina le ngā ruenga. A wālo la ua tau wasu ina le ipu le vai o le ola I te tonu lau I tāle sia. Ma tau sia lau lafu mā moe. O ina ia te la ua le mālosi o le tino. Pā fōi ni mai o mau ai I lau a mai. Hapa atu ao ma wha mālo roi a te la ua. Whamanuia ia te la ua. Anga le lei a te la ua. Whamanuia I le mātou I whomanei. Ta māma tua ma tina mā tua o se mātou e kāle sia se o lava se a pitu I te. E whawhianga I ai o I lātou ni iso I lātou ma tāla vai. Ta mai e iai lau fio I anga le lei a te lātou. O a lava vai la au. Ma tonga whitinga ta mai tai fō mai. Māri fō mai. I o lātou tino. Ia whapea o na ui mai ai le mana whamalo ro la o fio ia te lātou. Whamanuia I la lata I tasi o so mātou e kāle sia. Ia whionga I ti a kono. Māwhtanga tina e au talavou. Au whai pesia e whapea le a onga asa. Ia anga le lei whamanuia ia te lātou. Mātou mana tua o mātou a inga lo whapea o le sāra lau solo I tue whao le nei lau langi. Ai mai se lava I lātou I Samoa. Ia iau whamanianga ia te lātou vai rua te tusa lo marofa maroanga le. Ia te lātou mā I mātou. Mātou wala au I lau fio le lielo mātou tamai. Ni esio au na lo ngā whamaringa ruenga whitaa. E so I fua wa ofo I nātue. Whai ai le ngā ruenga wha misionale o le tāla ina o lau tāla le rei ma lau whaoratanga. I atu nuu whapau pau mani isio I lātou e le o I loa lau fio. Ta mai e taito rua ina I lātou lo lātou vai. Fesoasoani a te lātou I a lātou whāsasuru atu lo malamalama. I te lātou e whapau pau. Mai lātou e le o I loa lau fio.
Lavia ina ai I lātou, mai le pōngi sā lo sai tia. Ia fo I mai lava ma talia la au fio ma lātou talia lau tāla lelei. Mana tua alo ma whanau o sā moe tono o vai ngā au o le mālo. Le ngā ruenga whita wāle, pui o le. Sa o le tonga ma le file e mua o le lau tele. Le soi fua e nā matia e le fili. Ta mai e malu pui alo lātou, o la moro lātou soi fua. Fo ina le mālo si o le tino i o lātou, tino. Leo ina I lātou ma whamatia lau fio I a te lātou e puso o lātou tāu whai. Nesi foi o lātou e whamanuia ai ngā ruenga. Ai mai se tāleni. Le anga le lei a te lātou le rielo mātou. Ta mai maua pe lātou. Le nganga whamaoni ngā due ai mo lau fio. Ia lātou whai ai o lātou kuke le nganga whamaoni. Nesi foi o alo ma whanau o Samoa o tu ua ai mai Samoa. O motu sia le maafutanga ma mātua o le malanga ma mao mai lava. A wā le fia whala o I tele ino le poto ma rata mai. E iai o lātou vai da inga ma e wā lea I lātou. Lo lātou whamoe moenga o e lo mātou ta mai. Se iei whamanuia I a te lātou le poto ma rata mai. O lava ni tāu tu whitai tu tonu o tu au. Tai tō rua ina I lātou le mana o nā u whiu. Whamanuia I a te lātou e tusa o lo lātou tāu mwhaina I a o onga. A wā se manuia o mātua mā inga nū me kālesia. Mātou malau I rā u whio le riero mātou tamai. O mātou iai nei le si unga o le nei māsina. A wā le mātou sāwa linga le nei tausana. Se e whātasi mai o ero mātou tamai. Mātou fia tau nungu te aso e wha. Mātou te whātatari atu ai le fio mai o loa pele o Jesu Kirisu. Mātou te fia mōri mawina le liero mātou tamai. Fio mai e loto lo toi ma whaatasi mai mātou. Mātou walau I lau fio. Se taimi o la mātou whaalongo longo I lau whiau. La unga lau fio e whaalongo longo I mātou lau whanau. Whamatala loto lau fio. Io mātou loto mo mātou ngang. Ia mātou toa tino le winga moni o lau whiau. Whaatasi mai. Io mātou vai inga le liero mātou tamai. Whātasi le liero mātou tamai. Yesu mele io ai le mātou vāla au o no le vai o lau whanau. O oe lava o le atua e te whaafunga tālu. Whātasi manahonga lilo tangata lava ia le liero mātou tamai. Wa mātou tu ina atu I numa e mo mātou loto whātua tua I lau fio. Na wa lava ne o mātou whātaua nau le liero mātou tamai. Ia ini si mea wa mātou so ngā ole atu ai lau fio e te sila fia. E mātou te sise ai o luma tamai whamone mole iau wa lava ne whātau ina. E mātou te talo lea la atu ia Jesu Kiristo lo mātou o lii mo lo mātou whao. Amen. Oh
sulu malabadu. Será uno sulu malabadu de Vivao de tua.
Wau whamanianga ia e sa ai te tonu o mātou ainga. Ta mā ainga o tupe ala I ngā ruenga. A wāre ta wāti ae o mātou ainga. O mātou toe. A wātu nisi mea I lumo la o fio re li e lo mātou ta mai. Sila mai e whātau waa re fōa I a la o whanau. A wa mātou wāla au I la o fio. Se e whāpa ia ina. Ato ai mo mātou tangata. Ma se e whātupu ina le fōa ia I mātou la o whanau. Whamanuia I lawe kāre sia. Mātou talo le ala atu ia Jesu Keriso lo mātou riki mo lo mātou whāo. Amen. Ai rei amaka indari tātou rā unga. E se alia nganga whiwhia marwhangai tia. Ia lofa maranga lei o tātou I tua. O e eile ni inga marwhawhtai je tua. I le mawai lava o nā lofa nā te tātou rā whanau. Le nganga whawhtai fo I lau sunga whawhengaina. Te a mai a lava wano e wha ngā ai lo whatawa. Le mita whai ae ai lo wanganga. Ono e wha ngā ina pēra lo whatawa a mori atua malana ngā kui. Ta wia ia pare le atua I vi inga I me tātou te whaia e ranga whanau. Se ia o I le whāwangau. Whamanuia I lau sunga whawhengaina ma ti nāo I ngātou. Maua pē o rua le mārosi o le tīma. A wā le whainga I tāwhu māmoi. O le la unga I le swafa mamalo le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga paia. Amen. La maua le matua o le la unga le tusi lea sa tātou whaitau ma whaalongolongo I ai. E feso I lona matau po e 5. Tusa ai o le whaasina manga le tusi whaitau asu. Ua whiri ai le whai upu e vara. E whai mā tātou matua I le nei tai au. Whapea. A wasa o tau pōri uri ana mua. A o le leo o tau malamalama I le ari. I nā sāwa wali ia e peio e ua malamalama. A wasa o tau pōri uri ana mua. A o le leo o tau malamalama I le ari. I nā sāwa wali ia e peio e ua malamalama. O le au tū po le tainala o le nei tai au. Ola I le malamalama. Ola I le malamalama. Living in the light. Living in the light. O le malamalama ma le pōri uri. Tele le tau lai ai whamaumaunga ma o onga le tuspaia. E mai lawa I le kenese se iao o I le whaaringa. I lea matanga o le tusi a kenese. I fuafuanga ma mana le atua na ia whai ai le langi ma le larolangi. Sa ta ua ai fo I le whakea. Sa ufitia le moana I le pōri uri. Ma ua whēta lai atu le atua ia malamalama. Ona malamalama I lea.
E manino lava le whanongo ma le whaitau. E le whetu na inga o upu ia e lua. O le pō liuri ma le malamalama. Ai, mai se lava. Pea tātou tāla noa iai le whareanganga. Ai whai mai le lapta inga paulo i le kāle sia i koini. A ua tau te amo wharenga tasi. Ma e le Fatu atua. A ua pe whape wheo na whaatasi o le ami o tonu. Ma le ami o le ang. Pe whape wheo foi o na maafuta o le malamalama ma le pōlu. A ua o le keri siano moni lava ia. O i la kou o sāwa vali le malamalama. A o e fia i tui le naunga o le larolangi. O i la kou ia e fia i sāwa vali le pōlu. Light and darkness seem to be the main themes in the Bible. From the beginning to the end. Genesis states in the time of creation, when the earth was formless and empty, darkness covered the deep waters. And then God said, let there be light. And there was light. It is clear when we read and understand these two words and concepts often contrast each other. Whenever light is discussed, most likely darkness will also be mentioned, and vice versa. Paul advised the Corinthians, do not be yoked together with unbelievers. For what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light have with darkness? Paul is sharing with them that Corinthians who walk in the light of God do not associate with those who lurk in the darkness. These two groups of people have very different mentalities, beliefs, and goals. Therefore, it is impossible for them to go together. Manino, le telo whamau te tono le tuspaia. I le malamalama ma le pō liuri. E reo whātatau tino I se no whanga. Pōta la noa mai foi se tūranga o se aso. Ai whātatau tonu I mā no e lua. O loo vātau nei. O loo tau wina le taua sili o le tā ua I leo langa. Ma le soi whanga o tangata. O nei mā lo le atua. O le ona le malamalama. Ma le mā lo pu lea le fili o le nei lalolangi. O le ta fili sau noa nei. Ma fia I ola I le pō yuri. Many references in the Bible that mention light and darkness show us that these concepts do not refer specifically to a place or a time of day. However, it refers to the two kingdoms that are always fighting the most important war and battle in the life of all humans. These two kingdoms are the kingdom of God, ruling His love and light, and the other kingdom of this world, ruled by the devil and his followers. Le tusi lea sa tato whalongo iai. Sa vaenga le tusi ale apostolo Paulo sa tusi atuai le kare sia e Feso. A nofo whapanguta o ia I wharpui Roma. Papeola le tusi lea sa tusia whatasi ma tusi inisio o e kare sia I nu ese. Papeo le kale sia I Tesalonia. E kale sia I Filipi. Whapea ai ma le kale sia I Filemoni. O le lua o Efeso.
Sa lau I loa na tangata I le ifo ia tua ese. Whapea tu pua ua tā. Ato ai malato wā bionga whapaupau. O tangata e reta tonu I le atua mananga tala le lei. Sa lato soifua mai lava. E au noa ma so lato I loa. Pe maana manama fo ia Yesu malona alofa. Na ia sau lia ai le whaoratanga mo tangata uma. E mamao lava lo lato sila fia ina o le atua. Whapea Yesu ke riso le alo le atua soifua. Ina ua whawa e ina le kare sia I Feso. O le toa telo I latou. O talia ina le tala le lei. O tangata onu ese. Latou te le malamalama I tu maanga whaiutaia. E peo na ao o inai I tu la fono whaiutaia. Sa latou mana o mia se taita inga. Ma se whautua. Ina ia latou malamalama manino ia Yesu Keriso. Whapea leo langa whakerisiano. Peita, wa reali tu sia Paulo. Wa tele ina whaonga ina e whai ma mea e taita ina ai le ola marsoifua o tangata e Feso. A walo lato nauna ta inga ia tupu maola ola. I se malamalama anga e whātatau I le tala le lei. Ma le whaola tanga. Le ola whawhauina. Ma maa futa o le a inga o le atua. Atoa ai ma le ola whaakeri siano ina. O le whamalo si au o le apostolo Paulo. Ina ia lātou whao ao I le atua. Ma sawa wali le malamalama e tusa o lo lātou taria ino Yesu. Malana whao le tanga. Awa sa lātou saisaitia I winga maami yonga o le pō yuri. Peitai wa lātou I loa ma taria Yesu. O ia o le malamalama. O ia whaasisuru atu lo na malamalama. E lawea ina ai I lātou mai le pō yuri. E te tau lau na lātou sāwa wali le malamalama. A wasa o tau pō yuri ana mua. A le nei o tau malamalama. I nā sāwa wali ia e peio e o malamalama. The Apostle Paul wrote to the Ephesians as well as the Thessalonians, Philippians, and those in Philemon while he was in prison in Rome. The Ephesians were known for their paganism and idol worship. Many of them were not familiar with Jewish traditions and the laws of Moses. There were people who were new to the life of a Christian, loving the light of Christ, who prepared salvation for everyone. They were in need of guidance and advice so that they may live in the light of Jesus Christ as Christians are expected. Paul was very passionate about a newfound Christian and focused on being their guide for them. He longed for them to follow God's example because they were bound by the chains of darkness. However, since they had come to accept Christ as their Lord and Savior, He has shined His light over them so that they may walk in that light. As Paul testified to the Ephesians, for you were once darkness, but now you are light in the Lord. Live as the children of light. O se whiauta ua o lo momori mai e matua o le nei taia. E whata tau lea ia te tātou o le au keu siano uma. Ina ia tātou I loa ma mauti noa. Pei tātou uma sa iai le pōngi sa e whaapei o le kāre sia I Feso.
Ale ne wa ave tātou malamalama o le ali. O le suluia o tātou i le malamalama o le ali. Ua tātou sala mō mai ai le pōli uli sa tātou jai. A ua whafo wina ai o tātou tangata. La Paulo i Korinito. O se wa ia ke wiso o tangata fo ia. Today's message focuses on us as Christians, that we may know that we were all once in darkness, just as the Ephesians once were. But now we have become light in our Heavenly Father. As God's light shines over us, it illuminates the sins that we have been drowning, and it allows us to have remorse for the wrong we have committed, so that we become renewed. Ua tātou whaitau waso nei, I lo tātou whaatatari atu I le aso tātou te whamanatu I nai, le soifua mai o lo tātou wali I whaola. O Iesu le tupu sisiri. O ia leo le malamalama o le larulangi, sa valo ia e le perfecta o Isaia. Ua oua watua foi, o e whai malamalama o nu ese. Le tau tino foi e Iesu o ia, ia te lātou I te tonu o le maru, pei o na tūsia I Ioani. Wa nei o le malamalama o le larulangi. O le muni mai a te a, e le savali o ia I le pōri uri. Ai a te ia le malamalama o le ola. We are approaching the seasons where we commemorate the birth of the Messiah. He is the light of the world, as Isaiah prophesies. I will make you light for the Gentiles, as then Jesus had declared. I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in the darkness, but will have the light of life. Brother and sister in Christ, the manger in Bethlehem is where that beacon of light first shined on this earth. The light of salvation through Jesus Christ, our Savior. Come, let us walk in His light. And let us also be like Him, sharing this light with everyone we come across. The question is, what gift should we give the reason for the season? I believe everyone has their own answer. But as Paul had advised, let us follow God's example as children. Let us walk in love as Christ loved us. And let us walk in His light. Walk in His light and follow the path to our forever home, in everlasting life. Pana ue o le tua. O le whare o maru na mata muti tini ma sengi mai ai. Le malamalama o lo tātou o li whao o Iesu Kiriso. Na ia sau ni ai le malamalama e whasusulu ina atu ia oe maa. Ma le lalolangi a toa. Le lavea ina mai ai tātou mai le kongsa. Se manua whano ai oe maa o mai tātou uma. Ua fio ia I le langi ai tu ina lo na malamalama. Iesu ia ai o tātou wala. Sāwa wadi ai. O mai la ia e tātou sāwa wadi lo na malamalama. Ma tātou whāsusulu atu lo na malamalama I eo. Ma na o mia na whao tanga. A wawhai mai le tai lala o le aso sā ua tuana. E whao ngā ina I le atua so se tangata mō lana whiau. O tātou o le malamalama o le lalolanga. Ma le tāla le rei.
Ia tātou whāsusuru atu nei e wa nei loa i pōu i uri. Lawea ina mai i lātou. Ma lātou whāsusuru atu fō i le malamalama o le ri. Ia sulu nia ai le lalolangi uma. A se fesili mo i tātou. O le asa una anofa mo le pepe o le Kirisimas. Manatu e tofu lava tangata mo lani tātou. Nā le apostolo Paulo ia tātou wha o ao i le tua. Wha pei o whānau pere. Ma ia tātou sāwa wali le rofa. Wha pei o Iesu foi na ia rofa mai ia i tātou. Wa nā fōa i mai foi o ia lava mo i tātou o le tauranga. Ma le tongi ola i le tua. O le mea manongi lea. Le taulanga tu tasi lea, nā rofa mai ai Iesu Keristo i lo tātou o li i whaora. Na ia sau ni ai le whaortanga. Mo oe, mo hau, mo le larolangi uma. Amen. Ora, tātou whai wina nei sau ringa e di ringa le tua pese se la wono stu ma le ono. Se la wono stu ma le ono le di ringa le tua.